Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu no walejlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay Alcohólica la Cristo nisqata, imarayku ñawpaqtaña qhawarisharqanchis un concierto paykuna qorqanku kay llaqta Potosí nisqapi, chayta qhawarisharqanchis, tukuchinanchis tiyan qhawayta. Chantapis ñawiripusaykichis kay imachus qhelqasqa karisan kay Wikipediapi uchikitallanta, eh, mana qonqanapaq. Kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver Alcohólica la Cristo. ¿Por qué? Porque estábamos viendo su concierto que dieron en la ciudad de Potosí. Tenemos que terminar de verlo. ¿Para qué? Para seguir generando views en su canal. También voy a leerles un poquito de su biografía de Alcohólica para que no se olviden y tener siempre la mente de quiénes son, y aquellas personas que no saben, pues se van a Wikipedia, ponen Alcohólica la Cristo y ahí está la biografía completa. Pero yo les voy a leer un resumen pequeño para que ustedes se enteren. Dice, Alcohólica la Cristo, banda oriunda de La Paz, Bolivia, fue fundada por Vico Paredes y a comienzos de los años 90, al regresar Vico a Bolivia, graba el álbum titulado La Cristo, lanzado en el año 1997. El sonido y concepto del disco llegaron a ser mucho más agresivos y audaces que en el primer álbum. Géneros gothic metal, industrial metal y folk rock sería. Origen La Paz, Bolivia, periodo del año 90, hoy es, hasta la actualidad están vigentes. Pueden encontrar sus músicas en YouTube, Spotify, YouTube Music y Deezer. Bueno, eso es lo que es el resumen. Ahora vamos a irnos a seguir viendo y disfrutando de su concierto. Alcohólica la Cristo en Potosí, Feipobol 2021. Vamos a ver dos canciones y así vamos a ir terminando sucesivamente este concierto. Ahora empecemos a ver qué es lo que, qué canción, a ver si yo reconozco, diré el nombre, si no, pues les pediré a que ustedes mencionen en la caja de comentarios. Empecemos. Try to moralize this world. I know you never try to realize this fucking world. So you try to moralize this world. If you proceed this soul that you are in this life, you know power is right. When you die, not feel the kind of commitment. It's not justice, and you know misery, equality and hate. Now the truth gets free, the step pain is time to die. Hell this soul that we can feel this world. Okay, and that's the path we are supremacy. Yeah. Try to realize this world. I know you never try to realize this fucking world. No, you try to realize this world. It's not everything is so that you are in this life. You know power is right when you die. Admit the God you promised land. It's an injustice land. You know misery, inequality and hate. Now the food that's straight. The step you man this time. This soul that we don't feel this world. Oh hey, under that bomb, we are supremacy. You will cry. You cry. War hell in cry. In vain. War hell in cry. In vain. War hell in cry. In vain. War hell in eliminate your enemy. Atrocities, the end is near. Decir que. No conozco yo la canción, no sé qué es el título de esta canción. Si ustedes saben, me gustaría que lo comenten en la caja de comentarios. También decir, está en inglés. Yo no entiendo perfectamente el inglés. Yo tengo el inglés básico. Yo soy muy sincera. Y aquellas personas que entienden el inglés perfectamente, me gustaría que si pueden traducir la canción, me gustaría así para que la gente también entienda un poquito de qué está cantando. Yo entiendo de que es de la vida y algunas cositas más, pero el contexto de la canción en sí no lo sé. Si me gustaría que me ayudasen con eso, pues para que todas las personas que coinciden con este canal pues sepan de qué trata la canción. Noqa nini, llaqtamasis, kay takiy inglespi takimun, chantapis mana riqsinichu kay takiyta. Qankuna yachankichisman chayri sasachakanman, imarayku kay wakin runas castellano, inglés, qhechua, tukuy imastaña parlanku, políglotas kanku, y cosa kan chay runasqa sumaq, noqanchispis yachananchis tiyan wak qallus nisunman. Chantapis nini, mana yachaqtiy, mana imayna mana inglestapis yachanichu sumaqta. Noqaypa inglés basiculla, mana sumaqtachu noqa estudiani niyman, basiculla. Pichus inglés parlan chayri, kay kaq comentarios qillqarimunman ima ninchus kay takiypi, chayta qillqarimunman, kusachakaman. Imarayku tukuy kay canalman chimpamuq chay qillqamuy munaspa, chaypi información kaqtin ñawirinmanku, ñawirinqanku paykuna, ninqanku: "Ah, kay takiy hina niq kasqa", nispa. Chayraykus mañarimusaykichis. Kunan uyarinallapuni ima nispachus sigui takimunqa. You try to moralize this world. Hypocrisy is all that you are in this life. You know parents why with your dynamic to try to promise land. Isn't that justice that you tell me cry? You cry for them in vain. In vain. For them in vain. In vain. War and in vain. In vain. War and in vain. También, ¿qué puedo comentar de Alcohólica la Cristo? Antes en Bolivia no era una música así bien acogida, porque la mayoría como no ignoraba el contexto de rock, todo era como si fuera algo satánico y aquellas mamás o papás que no entendían decían: "Ay, chica y taquinco", que así, o sea, "cantan feo" y no sé qué, decían, porque no conocían el origen tampoco sabían por qué tocan así, por qué se expresan de esa forma, no sabían. Entonces, poco a poco, más que todo se ha iniciado en Potosí el rock, luego en La Paz, luego así en Cochabamba, poco a poco ha ido abarcando, ¿no? Pero la mayoría de los grupos en algún, como les puedo decir? Los que han empezado con rock, luego se empezaron a tocar folclore, pero siempre ha sido así, como empezar del rock y así. Pero yo quiero darles a entender, el rock no tiene nada que ver con el satanismo, no tiene nada que ver con ninguna historia negra o mala, si ustedes quieren tomarlo. El rock es una forma de expresarse, otro género de música, como cualquier otro género de música. Expresión es más pesado, digamos, hay rock metálico, gótico, hay de todo, entonces, dependiendo. A mí, como siempre yo les digo, a mí me gusta escuchar, porque así vas también disfrutando de diversidad de canciones. Aparte de eso, hay que valorar lo que hay en nuestro país. Quizás a muchos no les gusta y a muchos sí, pero y en otros países es una música codiciada, como se puede decir. Entonces, seguimos apoyando a nuestros artistas porque en otros países también les escuchan y así vamos a seguir ayudando. Noqa nini, llaqtamasis, kay takiyta unay niyman tatasninchis, mamasninchis, abuelosninchis mana riqsiqchu maymantachu kaq, imaraykuchus takinku hinata mana yachaqchu kanku. Chantapis nini, paykuna niq kanku kay takiy Satanasmanta takinku, chhikamillay hina chukchasninku pintakunku, tukuy ima niq kanku, mana yachaqchu kanku. Kunan kay día yachankuña maymantachus kasqanta, imaraykuchus hina takinku, paykunaman imaraykuchus gustan, chay yachanku. Chayraykus runasman gustan, si no ma gustanmanchu. Noqa uyarikuni tukuy laduman takiy, imarayku yachaqani chay takiymanta. Chay takiy a veces uyariytawan nispa t'ukunki, ima nispa takinkuri kayta. Hina noqa tapukuytiy información mask'ani, chay mask'asqaypi entiendeni. Recién, hina kasqa nini. Si mana mask'aymanchu información chayri mana entiendiymanchu. Entonces qankuna imatachus mana entiendinkichis, mask'anaykichis tiyan información yachaqanaykichispaq. Chayta niykichisman. Chantapis kay takiy runas ichapis ma llaqtanchispi tukuymanchu gustan, ari niyman. Pero waq lugarespi, waq llaqtaspi, waq suyuspi nisuma astawan munanku kay hina takiyta. Jóvenes, sipas waynas, sipas warmis gustanku. Entonces apoyasunman chayri paykuna karuman chayanqanku, chaypi astawan apoyo kanqa. Chayraykus noqa uyarichaykichis. Kunan uyarina uj takiytawan, chanta watiman apamusun waq video. Mira cómo mueve sus cabezas. Wow. Así, ¿no? El signo del paz. A ver si me acuerdo del título de la canción. ¡Viva Bolivia sin politiqueros! Esa canción también lo hemos reaccionado, está en el canal, el vídeo. De la libertad y de la revolución. ¡Todos! ¡Hey! ¡Hey! Como si fuéramos para tumbar a un gobierno. ¡Hey! ¡Hey! ¡Que viva Bolivia! La gente, mira. La sangre del pueblo es hoy, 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 hoy. El imperio atacó, atacó y robó. Sometió, acusó, humilló. Disparan al pueblo hoy. ¡Muerte al imperio! ¡Hey, hey, hey! Corrupción, fusión, opresión, opresión, destrucción, destrucción. Escucha mi grito hoy. Y el imperio atacó, atacó, destruyó, destruyó y robó, aplastó, abusó. Disparan al pueblo hoy. Contra el imperio. La canción, ya me acuerdo, es I Am en Bolivia. I am, yo soy de Bolivia. Sería en español. En quechua sería Noqa kani Boliviamanta. Eso sería en quechua. Esta canción lo hemos reaccionado, está en el canal. Pueden ir a verlo, lo que pienso de la canción. El mensaje que les he dejado a todos los jóvenes, todo eso pueden verlo. Ahora estamos disfrutando del concierto, de cómo están todos los jóvenes disfrutando de este concierto en sí en Potosí. También decir, como les he dicho, que el rock más que todo es origen en Estados Unidos, del año 1950, por ahí, si no me equivoco. Y también es una mezcla de música rock rolls y música country y jazz. Es así, de ahí nace el origen en sí. Aquellas personas que saben más me gustaría que comenten, pero eso es lo que yo sé sobre el rock. Noqa nini llaqtamasis, kay taki niykichisña imachus sutiku, noqa kani Boliviamanta. I am en Bolivia, inglespi, noqa kani Boliviamanta, yo soy de Bolivia, chayta. Chantapis nini kay taki unayña 1950 manta kay Estados Unidos chay suyumanta hamun tukuy laduman, mana Boliviallamanchu, tukuy laduman, imaynachus folclore rin tukuy laduman hina hamun kay folclore kanman Estados Unidos hina kay rock. Imarayku kay rock mezcla wak taki rock rolls chanta country, jazz, chaywan tantakunku, chaymantaq kay rock lluqsimun. Chayrayku wakin jovenesman gustan, wakin mana, entonces tukuy ladumanta uyarinku, imaynatachus folclore uyarinku kikinta. Chantapis nini kay taki qhawarqanchisña kay canalpi kashan reacción, qhawarimunkichisman, noqa chaypi imatachus t'ukuni kay takiymanta, chayta nini qhawarimunkichisman. Kunan tukuchini qhaway. A ver. Morirás, pelearás, lucharás, vencerás, vencerás. Escucha mi grito hoy. Muerte al imperio. Ay, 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 ay. ¡Que viva Bolivia! ¡Sin politiquero! Hey! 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 ¡Que se escuche ese grito de libertad de Potosí! Bueno, ahí acabaremos con esta parte. Esta es la segunda parte de este concierto, luego la tercera hasta que se termine el concierto. Lo que quiero decir también, aquellas personas que les guste de Alcohólica pueden pedir sus vídeos, clips para seguir reaccionando, y aquellas personas que no conocen de Alcohólica, Alcohólica, ya hemos leído la biografía. Ahora mismo lo que han tocado es folk rock, porque es música, mezcla de folclore con rock, es por eso se llama folk rock. ¿Qué puedo decir? Alcohólica, pues entre uno de los grupos más destacados en este género, como otros grupos también hay. No sé si ustedes conocen otros grupos de Bolivia, pueden mencionar, yo no conozco, lo que conozco estoy trayendo en el canal. Si ustedes conocen más que viven en Bolivia, pues mencionen y lo vamos a seguir reaccionando a todos los artistas y así sucesivamente vamos a ir ayudando a todos los artistas que ustedes mencionen y que yo también iré trayendo. Hasta aquí, hasta otro vídeo, espero que les haya gustado. Noqa nini llaqtamasis, kay imaynatachus takimuku kay taki sutikun folk rock, imaraykum chaqrunku kay música folclórico, música taki nisunman, taki folclore, taki rockwan, chayrayku sutikun folk rock. Chantapis nini kay Alcohólica representante llaqtanchismanta niman sumaq grupo kanman, chayrayku askhas tiyan, pero entre sumaqkuna paykuna kashanku. Chantapis nini ichapis qankuna riqsinkichis astawan grupos kay hina takinku kay Alcohólica hina nimunkichisman qhawarimunanchispaq canalnin yanapasunman chaykunatapis. Noqa imaynatachus apamuni riqsisqallay apamuni, mana riqsiyman askha chayri chaytapis apamuyman, pero qankuna riqsinkichis astawan apamuychis qhawarikusun yanapananchis tiyan. Kay kamalla ima takitachus uyarikuy munankichis qhawarimuychis kay canalninpi saqesninta qhawarimunaykichis tiyan mañamunkichisman. Kay kamalla allin pachi waq video kama llaqtamasis.